Malia Parbo, Christopher Palacio, Agnes and Joel Santos, Carrie Jean and Brian Domingo, Herminio David, Pereiras and Miyagi family, Chito and Irene Between, Lilia Ferres, Divina and Oscar Seta Sate, Lynn and Sayuri Ichoka, Natividad Alonso, Iris Chomay and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jean Kiambao, Between Family, Dimalanta Santillana, Sagmit Giao Ocampo and Dizon Family, Chris and Dan Barrett, Arvin Sanchez, Jomar and John Machu Rivera, Mark John and Rivian James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Alcondra, Winchell and Tati Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenber Dahaka, Arlene Manansala, Aaron Trinidad, Carl Swing, Romano and Elsa Castro, Christian and Caitlin Gozum, Emmanuel Santiago, Eric and Jessel Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Johnny and Elvira Dumapit, Ronnie, Aida, Thurston, Tricia and Twinkle Calderon and Gozong family, Norma David, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin Cherry, Mandrick and Micaela Erika Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Juanito, Jaime, John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Kennard and Annie King, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Nereo and Joey Tantenco, Reynaldo David, Tess Bagging, Alan Fernando, Ariel and Adrian David, Carmina and Jensen David, Crystal Micaela Manila, Jenica Minea David, Clark Jacob David, Sabalboro family, David family, Eileen Garcia, Edwin and Beth Tolentino Kiambao family, Raul Lenny Gozum, Cristina Lumanug, Senaida and Emerito David, Razel Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Marco Zahel and Mark Sion Manabat, Nancy Garcia, Jeff Renz, Camille Emma, Candice Emma, and Princess Jasmine Kayanan, Nika May Mendez, Chacharin Arnold and Evelyn Gaza, Juancho and Angelita Roque, Jeanette and Jaira Roque, David family, Musni family, Serrano and Nobio family. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brianan and Canor Robinson, Annalise and Ellery Shaltness, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and E.J. Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan D.G. Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Michael Young, Dewey, and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris, and Lisa Pineda, Nell, Arlene, and Freddie Nuki, Alfredo Jr. Kayanan, John Alfred, April AJ, Aliana Marie, and Anika May Kayanan, Alain and Kyle Lasco, Angelo Minabes, John Mark Lasco, Randolph Latore, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Mark Abarde, Ching and Divine Clemente, AC and Jonas Soriano,
Siena Yvonne Lasatin, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Lita Manarang, Paul Albert, and Patricia Ann Parico, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Abner, Eugene Gosum, Leo Chris and Ruth Manlutak, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo, Jennifer and Regine Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo, Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, June Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Maria Fatima Dorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layog, Betty Yong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, J and Chi Carayon, Rodel and Arceli Garcia, Mark Jenner, Cherry and Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Adrian, Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Nova, Niel and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Santos Sally, Lori Manabat, Rocio Mul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Ralph and Raymar and Mariel Laika Manlutak, Chantel Venice and Nicole Ann Sanchez, Glenn Tongol, Milet Tamayo, Redson Aero Valencia, Nick and Sally Sereviner, Savian Avancio, Cyril and Hazel Escavillas, Joel and Marian de la Cruz, Paz Dabu, and Elita Camodo, John Paulo, Joan, Edgar, and Ralph Malcolm David, Lapira, Coronel, and Santiago family, Annabel Mendoza, Arceli, Rodel, and Prince Garcia, AJ, Bon, Jaja, Kai Kai, Mary, Sophie, Leonard, Andrew, David and Layog family, Aslag Kayanakan ng Apong Juan, Mamada, Fraxedis Dison, Irene Ocampo, John Benedict Betwin, Iris Jomay Sagmit, Ira Joan Vitug, Jan Serrano, Bianca Lorraine Pascual, Lois Bernadette Pascual, Lorna Alonso, Lady Aquino, Jennifer Di Malanta, Leslie Pineda, Iris Corazon Perez, Teresita and Melvin Di Malanta, Evelyn and Gerardo Betwin, Lorna Alonso, Rowena Cayaon. Para King Malagwang Kaladwadi, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernandez Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungaw, Maria Osorio, Wenceslao and Cañonero, Estelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph and Gosum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Roberto David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres,
Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jaime Juco, Corazon Vitug, Teresita Sarasa, Irene Kiambao, Arceli Valerio, Francis Garcia, Jose Aquino, Alicia Cayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nansing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Alden Marcos Lopez, Terry David, Josie Hinco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Cayanan, Lisel Vitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Lucia Flores, Rowela Pantig, Matthew Magcalas, Dorita Paguntalan, Vilma Reyes, Emily Santiago, Marites Sebastian, Marsing and Jean Lagman, Loie Gosum, Ramon Tuason, Cassandra Manabat, Grayson G. Kayanan, Faisal Estela Julian and Aiden Borlongan, Norberta Bartolome, Flora Tambalo, Aurora Cuenco, Salvacion Dizon, Epifania Lianco, Melchor David, Santiago and Joel Tantenco, Ray, Tess and Jamie David, Raul Manyalak, Argel Angeles, Jose Cuenco, Arnel Gasa, Amelia Ponyo. Para king kapayapan din kaledwa dari Romeo, Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Hamong Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Between, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Tess, Saturnino, Chari,
Adoración, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Susana, Ricardo, Jose, Pauling, Jose, Paul, Christian, Philip, Vincent, Felipe, Epleda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Machas, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Taner, Tyler, Alfredo Senior, Adelaida, Alicia, Marisa David, Jenny, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godopredo, Marcial, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Senior, Aurelio, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie Nico, Crisanta, Roxana, Lydia, Paule, Caleb, Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Doroteo, Santiago, Michael, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolás, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermilda, Victoria, Felipe, Maribic, Antonia, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernardita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Velen, Benicio, Corazon, Colombina, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufina, Ruben, Valentino, Regino, Rodolfo Jr., Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Juliana, Eunia, Marceliano, Angelina, Roel, Antonio, Rebecca, Rowena, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Ramon, Pablo, Julieta, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Eduardo, Feliciano, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabella, Salvador, Beatriz, Wilfredo, Eleda, Francisco, Karen, Carmelino, Marcelina, Miguelito, Joel, Prudencio, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Roque, Macaria, Hervasio, Teodora, Constancia, Jesus, Abelardo, Gabiola, Jose, Poleng, Joel, Ernesto, Susana, Ricardo, Roland, Marina, Andres, Virgins, Alejo, Carolina, Fidel, Puring, Virgilio, Jose, Guido, Florencia, Iluminada, Lucia, David, Faustino, Roque, Rogelio Jr., Marian, Chelu, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remio, Pasencia,
Pido, Miguel, Among Popong, Cora, Corazon, Jerry, John, Annie King, Ryan, Jesse, Ronnie, Noring, Humbilina, Lito, Angelita, Carmelita, Jovel Carel, Joanne, Mervin, Dionisio, Cornelio, Segundina, Castor, Erning, Uring, Ramon, Jose, Virginia, Atanasio, Maria, Custodio, Elsie, Irenea, Leonardo, Jan, Asha, Richardale, Juanito, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Senior, Magdalena, Amelita, Herman, Maria Lidia, Marcelo, Victoria, Crescencio Senior and Junior, Angelita, Dominador, Victoriano Senior, Fortunato, Victoriano Junior, Remio Gosum, Policarpio, Maria Moises, Maria Carolina Edna, Domingo Marcelino, Corazon Erlinda Emerita, Roberto Mariano, Escolastica Jesus, Emerenciana, Bernabe Paula, Florentina Teresita, Narciso, Eufrosina, Marcelo Jr., Veronida, Amado, Librada, Ponciano, Milagros, Edgardo, Bernarte, Bayang, Francing, Dalisay, Ando, Maxima, Leonie, Pending, Romeo, Soleng, Conching, Pepe, Pedro, Remedios, Juan, Lourdes, Vicente, Ventura, Carolina, Jose, Pending, Luciano, Diosdado, Pinong, Dominador, Kevin, Pepi, Elizabeth, Monico Salonga, Josephine Sigua, Alfredo Senior, Alfredo Junior, Belen, Florentino, Florencia, Generosa, Leonardo, Pampilo, Rosario, Dominica, Pedro, Linda, Virgilio, Arnold, Chopila, Conrado, Antonio, Lucila, Rufino, Rita, Remedios, Freddy, Albertini, Justin Angel, Paquito, Herminia, Crisanto, Paulo, Baby Clark, Juana, Pedro, Rogelio, Ledelia, Fernando, Nelly, Regina, Jeffrey, Trinidad, Roberto, Romeo, Duna, Jesus, Carmen, Fernando, Kiyoshi, Ruben, Vicente, Sardonica, Juliana, Antonio, Jacqueline, Robert, Anar, Ron, Baldo, Susain, Melania, Daniel, Edwin, Edilberto, Bartolome, Bienvenido, Martin, Apolonaria Santos, Tomas, Benita, Zenaida, Ricardo, Marvin, Trinidad, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilo, Razel, Teresita, Apolonio, Milagrosa, Romeo, Antonio, Edgardo, Emelda, Miguel, Romeo, Dominga, and Dominador. At ding maldang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na retang, ala ng makaganaka, karela.
King lagyo na ning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana,
ng Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya ante mo rin. Kaluguran ko kapatad, anyadwanan ng Diyos kaya katamo yan ng abak. Ing bisitan tayo, dalawan tayo ang Ginoo, maski minsan mo, ining patingapon, king kayang tuknangan, king kaya katamong puso, at king metong at metong. Kinmit mong kababan at kinmit mong ganaka, manugod tayong bisitan ng Diyos. At itaya mo bibisitan, paborin tayo ng Diyos, dalawan na katamo. Kinmit mong katahimikan, bitaw mo na rin panalangin tamo, o panalangin ng Diyos kaya katamo. Ing panayan tayo ng Ginoo, at iyang manaya kaya katamo. Bitaw mo tamo po, king malugod a panalangin. Tahimik tayong ibuklat, ing puso tamo, ing pibale-bale tamo, kipa magbisita ng Diyos kaya katamuan. Ikasta pumiyag na nagnan, ing kapanisyan, Magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang totoo, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, King Isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. itaon Ulinitay panigapo kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginu tamo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalunuan na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katasana, king biye, alanganga, Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo, pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pakiramdaman mo sana ing panalangin ning kaya kang balayan. Ike sana magmasusi king kebayta ng anting tao ning anak mo, makapagsaya kami king kalam ning alangang gambye, potang datang yang mitmuligaya, uling ya ing ginumi, manggaman king alangang Amen. Amen. Pamamasang ibat, king dalit din sablang dalit. Daramdaman king mabilis, daratang ingkakong pakamalan. Biltangan na lang bundok, at ding talimundok, bana kong pakikitan. Antiya king metong amasanting, o malating uso, ingkakong sinto. Lelening bakod ning pader, makatalakadiyo. Karing awang at siwang, silip-silip yo, ban ako ing akit no. Ing kakong pakamalan, kaku sinabi no. Tara sintaku, tuki na ka kanapo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Magsaya ko king Ginoo kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Magsaya ko king Ginoo kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Magsaya ko king Ginoo kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Magsaya ko king Ginoo kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Kambeling at lira, Ginoo kay kayuyang poryan. Kambeding gitara, panigtigan niya. Pagkantayang bayong dalit,
Maniktigan kong masalese, kambening masikan ako lisak. Itanguan po. Magsaya ko king ginuwi kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Magsaya ko king ginuwi kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Dapat ing sariling balak ning Dios manatili kabang-kaba. Kapag nasana, kapilan man elamatda. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios siya ing ginuna, maligaya ya ing balen a pinili na. Magsaya ko king ginuwi kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Magsaya ko king ginuwi kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Ing ginuya ing kekang kapanayan, talasaup at kambilan, maligaya kami ulina, uling lagyo ng banal panaligan miya. Magsaya ko king ginuwi kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Magsaya ko king ginuwi kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Magsaya ko king ginuwi kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Magsaya ko king ginuwi kong banal, dalit bayo kaya anting parangal. Mekakeni, maslag alaya, linang ning alanganggang sala, aldoning hustisyo, sunlag ka karing may bating king dalumdum ning kamatayan. Ingino manatili kaya kayungan, At kaya kang timorin, pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Lucas. ligaya kaya ka, o Gino. Emelambat, ginayak ya i Maria, at marapal yang minta king metong abalen, king kabundukan ning Hodea. Mintaya king balen ng Zacarias, at dinina ning maya po oras i Elizabeth. Anyang dimdam ng Elizabeth, impamagmanano ng Maria, ginaloya inganak king Atsyana, at i Elizabeth kitmon ning Espiritu Santo, migsalitayang masikan nga na, mapalad ka karing sablang babay, at mapalad ya naman inganak
amibait keka. Makanano kong pangaintuliran, ing dalawa na ko ning imana ning kanakong Ginoo. Uling kabuddimdam ko ing kekang pamagmanano, ginaloya ing anak kingatsyan ko king tula. Mapalad ka uling penwalan mo, king imbalita na kaya kaning Ginoo, mipal totoo. Kapatad, ing mayap abalita ning kaya katamo kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pa abak po kaya kayungan. Kumusta ko po? Maya mo naman po. Ini pong ebanghelyong dimdam tamo ngining abak. Ya ing awsan tamo king kaduang misteryo ning ligaya king rosaryo ing pamagbisita pamandalo ning birhen king pinsanang i Elizabeth. At tutupin po, gusto tamo. Ing kwento, makananong minsan na yaldo, i Maria, ginayakya, baneng pasyalan, baneng puntan, baneng bisitan i Elizabeth, na mabuktot mo naman itang oras ay ta. E po aliwa o kalupan niya mo ning pamandalo ng kordapyo, keng palsinta ng ikordapya. E yaliwaking pa magbisita na ning metong akakaluguran na maluwat mo ng akakit or metong akilala na mo nakasabi bigla na kang bisitan. O pa magbisita na ning ating utang keka pagdala na kang pera. O pa magbisita na ning metong ay inanak king kayang tegawan, o pa magbisita na ning tegawan king kayang inanak, magdalayang tula. Or, impa magbisita yu, king Diyos, king kayang bali, andat sisimba kayong makanini. May ngariang simpleng pamandalo, pamagbisita, king gewana ni Birhen. At nanong may pabalita na nini, nanong masanting nga balita daralana, ado mo pong bagay. Potang ing bibisitan, naasahan, dobli ing grasyang miraras kaya. Potang emo balo, potang emo asahan, ing pamagbisita, ning metong kakaluguran, or ing kamag-anak mo, or ing pengari mo, potang bisitahan na kayong tuknangan mo, bisitahan na kayong lugar mo. Dobli ing grasyang daralan. Kalupa ng Elizabeth, naasahan. Makanano ko pa yung tuliran ng dalawa na ako ning Hindu. Ning kanakong ginunga na. Uling kabuddimdam ko ing pamagbanano mo ginaloy nga tiyan. Pati ang anak yung nga tiyan na ginaloy. Dobling grasya ing tinggap na. Uling naasahan. Pali po napon, pinisita kay metong kong kakaluguran na abalitan kong may opera. Naman dugo sinabi ka na ako, Marinea, pota, manistorbo yan. Kaya man balo ing kwarto na, pengutang kya mo, no ka rin niya ing kwarto na king hospital. Anyang bisitan ke po, baka maranon. Hanggang ako po asahan, siningit kya mo ketandakal kong schedule napon. So, may paintagon dumalang ko ka rin, dalanan ko ni ako, so binisita ke. Baka maranon. Paman meni mo, paman migal musal, man makapiblas, anyang liban keking kwarto na. Pero anyang ikit na ako, tambing-tambing, ligid-ligid, yalwa, king tula. Nakule ko talanggamat at nakaragul ing pasalamat na. Among dakalpong salamat, daka asahan nga na. Pigdalaking bendisyon, pigdalaking pangadi, dalaking ngapong ginukaya. Pero maliban kanita,
pigdalaking sikanan siguro. Pigdalaking sikanlug siguro. Palagi ako kay Batnanita, linuwal ni hospital, uling biglayang mesikan. Uling itang grasyang papalyaring darala ko, or eman ako man darala, ako man asa, hanggang ako asahan ita, doble-doble ing tula king lupa na. Pota pong mamisita tamong edabalo, ring kaya katamong bibisitan, doble ing saya ang pong grasyang tatanggapan ta. Amen? Amen. Kadua, kimpa magbisita tamo, aliwa mo itang bibisitan, yung mididinan grasya, pati itamong mamisita, mididinan grasya. So, kay ba't kayo pong binisita, ining kakaluguran kong kay ba't may opera, minta na ako man kay metong lugar, para pag misa ke, ining kay mataya na nining kakaluguran ko. Bayo ko po magmisa at indintang, eman kayabe ka rin bisita na. Bayo yang dilo, uling mabasaya pabuak, eman makapiblas pang misa, pupulay yang linapit ka na ako. Amo ang kabalitan ko, bundatang ka, pisyalan da ka, ano makaya. Pareho kayong may bigla. Kaya ba't sinabi na bakit pintana ako? Bakit dinala niya? Para akit na ako mo. At tandanan mo mo ang anyang mabibinaya ima ako. Ngayon ko pa pwedeng magpasalamat kaya ka. Salamat po at binisita me. Bisip-isip ko, nino na kasing mana nini. May tene kaya imana, bahalo. Pero sinabi na po, pero niya pong aga na kako nino ya, may pangawal kami. Antimi ang ikit pasibayo imana. Antimi ang aranasan pasibayo imana. Pareho keng may bendisyon kitang pamagbisita na. Na ako mo binindisyon, kaya mo binindisyon, ike nga tuwa. Balang may biyang pasibayo imana anyang mikit kami. So, yung pamagbisita, aliwa mo itang bibisita nyo, yung mabindisyon, ita mo mismo mabibindisyon. Potang bibisita nyo, nga pong ginukaya ni Pisamban, palagay yung matulaya. O matulaya, syempre, ikit na kayo, bibisita niya. Pero kaluwal yung Pisamban, panamdaman nyo, kayo mismo, may bindisyon kayo, iba't yung Diyos. Amen? Amen. At andaran kay Imako, yung malapit niyang mate. Anob na ng mako, oras-oras, aldoldo, bibisitan miya. Potang puntaneng at chiko, medyo muayay mako. Nga na. Nano yan? Dalo, doktor, nga na. Dalo, doktor, buri sabihin, ay, kumusta ka? O sige, makuna ako, bye. Ang makanyan? O buri na po mako, kwentuan me pa eh. Manabili niya pa. Pagdala mo kong friend price, nga na. Bami ang bisitan, at makanyan, tempo ka buri bibisitan, anyang bayi bate. At sabihan ng kuwani ko, ikoya ko, binisitan ng tauli, ene buring mako, ikoya ko. Ene buring mako. Ulim pa lang, kay Batnanita, ni pamagbisita na mawala ni. Okay. Tauli pong punto. Ating kanong pamanaliwa, kareng bisita ampon buwisita. Paloy ng pamanaliwa direk bisita ampon buwisita. Deng bisita magdalala maski nano mo. Magdalalang saging, magdalalang metong putahe, magdalalang regalo, o reta rin bisita, rin tunay bisita. Deng tunay, buwisita, manako na maski nano. Magdalalang kutsara, kay batang may bisita, kulang na rin kutsara, kulang na rin plato, pati ulam may wala. Tabangan niya, mabisita na lang mo, magdalala pa. Ito po yung kasora. Kaduang pamanaliwa, reng bisita ka no, sumaupla maskinano. Yachin Jessica, kasi magbisita kayo, manos siyang plato, kita karela, eman manos plato. Eman banong sinja ning gusinili, pero sumaup yung pagkain, makuskus yung kain. Reng buwisita,
luk-luk-luk-luk lang papasilbi. Dapat ilang silbihan mo. Tama kanya, ha? Mainis ka nga, mo na mo, paldakan mo lang naman. Katlo pa manaliwa. Ring bisita, edabalo makananod ang purian at pasalamatan. Ay, kasanting na ning bale mo. Ay, salamat tinggap mo kami. Salamat may panuban mo. Salamat kinumbira mo kami sana. Ring buhisita, magsistila pa. Man manyaman ning luto da. Wat makanya yung baled. Wat makanya. May misita na lapin, mabuwisita na po eh. Makanya. Itaman po. Maralas mamisita tamo kay metong at metong. Taman siguro isipan ini, ay man na paplano ini. Pata mo aga na kayo laring kakaluguran nyo. Anti yung bibisitan. Pata mong panalangin tayo yung metong at metong. Anti tamo mabisita. Pata mong sisimbata mo, Kenny. Aliwa mo iya ko yung bibisitan nyo. Aliwa mo yung Diyos. Pati rin abe yung sisimba. At may ngari yung bibisitan. Patang aga na kaya yung metong yung kakaluguran na malutin yung iakakit. Anti yung bibisitan. Potang pupunta nyo ring pengaryo, ring anakyo, king lugar nung loparino maraton ngayon ni Kimarayo, anti yung bibisitan. At potang mamisita kayo, talagang maging tunay tang bisita sana at buisita. Amen? Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo king Dios sa igpatang at subanwa, amitubod kang Jesucristo ang anak na kaya katamo. Ban magdalang kapanayan, king balang tao at saya king balang anak. Nga tamong manalangin, Ginu ituro mong akit da ka at luguran king Eucharistia. Ulitan tayo po. Gino, ituro mo kung akit da ka at luguran king Eucharistia. Baning Santa Iglesia, ipalagna i Kristo anting pagmulan ning tula para king balang anak at kapanayan para king balang lalaki at babae. Manalangin taking Ginoo. Gino, ituro mong akit da ka at luguran king Eucharistia. Baning yatu, salpantaya yakang Kristo at makirake king kapanayan ning ligaya at tulang daralana. Manalangin taking Ginoo. Gino, ituro mo king akit da ka at luguran king Eucharistia. Banding sablang pamilya, apakit da ing ingat at panalalang mga intulid karing anak. Manalangin taking Ginoo. Gino, ituro mong akit da ka at luguran king Eucharistia. Bani itangan, akametong taya i Maria, king pamanatad kang Kristo, karing sablang magdulag kapanayan at tula, manalangin taking Ginoo. Gino, ituro mong akit da ka at luguran king Eucharistia. Para po karing kapatid tamong mag-wedding anniversary, i Jessie Ampoy Cathy Rodriguez. Para karing kapatid tamong mag-birthday, Ed Chris Alfonso, Carla Alarcon, Francis Yula Rio Santos, Andre Nicol, Adriel Conelli, Connie Manlutak, Jeroni Federigan, Yana Laksamana, Maricel Mandutak, Sebastian Salazar, John Mark Sikat, Shannon Nicole Rodrigo, Cristina Kulala. Para king kapasalmatan ng Gian Francis Serrano, para karing special intention dari Justin Claire Nulud, at para king payapa ng pamaglakbing Ronilio Bisda, para po karing organisasyon at barangay Gawad Kalinga, dingking Villa Santiago, at karen pong menindiking kakatamong Corona ning Adviento i Kong Oliver Vinuya ampoy Marife Mendoza, para karing familyada at para kaya katamuan pong maralas magbisita king metong at metong itamuan magdalang pindisyon karing pa magbisita tamo tahimik talang panalangin ding sablang bibisitan tamo ngeni patingapon. O Diyos sa igpami, kakapnuan mo ang kapanayan at tula ring biyemi, kapamila taning masaya ng panyatang Kristo.
Tanggapan miyasan ng mitnong lugod, ban kambe ng induna, paluban na kami, king ligaya ning kaya kang kayarian, anong nuya mabibiya kayabe mo, at ning banal na espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kay kabatat, paning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang bayupayang totoo. Tanggapanes haning Ginoo iting daon karing gamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Hoy paming malugod, tanggapan mo reting ain apig kalumok king kaya kang balayan, manano na sanang deti ilang maging kasangkapan ning kaya kaming kaligtasan,
kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo nga. At kaya ka ante mo rin. Isipan niya at luguran ng Diyos. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iting karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ang pasalamatan na kamparati o ipa kapamilatan ng Kristong ginumi. Pisyag daring sablang profeta ing kayang panyatang. Delanin ng indong birhen king kayang sepupunan. Kambening alang kasimparang lugod. At si Janing Juan at alapaminyag at pepakilala ne anyang dinatang ne. Uli na niti kambedaring sablang kording angeles. Daralit mi kaya kaligayat ngamingan kakanta. O Diyos ay ipami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, ing kaya kaming kapasalamatan. Darahon bila kaya ka dining tinapi ang pong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adahon mi kaya ka, ing pigkalub mo kaya kami. Ketambenging bayo yamate, kabang kasulo na la rin kay kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinwaning tinape. Pepasalamat ya kaya ka, piraso ne, at binyene kare kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuha ning kalis. Kasi ba yung pepasalamat kaya ka, binyan ning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko ka niti. Iting kalis ning kanakundaya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para ka rin sa blantaw, banketa,
mi patawaran la ding kasalanan. Dapta niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyaging misteryo ni kasalpantayanan. Uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kang dulang. Katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi katawan at daya ning kang anak. Ginoo, alakang kakalinuan karing anak mo, adwan ming ingatan mula ding kaluguran mi, lalong-lalo ni Francisco, kaya kaming Papa, i Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makakatuwa, at ding kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano, no ka rin na paman, at ding sablang tao king mabilo gayato, lalong-lalo na ring masakit at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapuryan, potang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenet kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupuri ang takat parangalan, manggaman, kingalangang Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia. Ngayon iponting metong familia, abi-abi tamong mi panalangin king Dios, karing amano, likwana kaya katamo ning Ginoo. Itangan po. Ikabos mo kami o ginuking sa blang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, man king kasopan ning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sa blang kaligaligan,
Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyataw ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alangangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan, babiyak ko kaya kayo. Mo sa babalik din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo yung kasalpantayanan ni kaya ka iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At keka ante mo rin. Makanini po yung paralan ng pamamiyatang kapayapan. Bisitan tayo ing metong at metong kapamilatanan ng flying kiss. So, rin banda Kenny, flying kiss siya rin banda ka rin. Dahil banda Kenny, flying kiss siya rin banda ka rin. Sige, flying kiss po. Mwa, mwa, mwa. Okay ba din keng gulo? Tarapan nyo lang. Mwa, mwa, mwa. God bless you po. God bless you po. Iri po yung ginutang Heso Kristo, ing kordero ning Dios, ang milalako, king kasalanan na ningyado, mapalad tamo itamo mayayawos tanggap king Ginoo. Ginoo, ek matampang tanggap keka. Dapat iagkasmeng amano mo, kumayap na ako. Katawan na tayong Kristo, pagdala na katamong piyeng alanganga. Amen.
lagane kaya'y ligaya na. Umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, Imalena. Nagitating bansa sinabira, para kareneng gewa ng Ginoo, naragul ng gewa na ng Ginoo, ng gewa na para kekatamu, inguna mga kutamu, inguna rin lugod na ng Umatulanin ng Diyos, Imalena. Ayos lagane kaya'y ligaya na. Umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, Imalena. Panahon ng pamananaman, panahon ng Diyos at kasakitan, utang miras na ipamamupol, tula naman kay puso'y ang sapon, tatanong tamong manangis, tapos kupo'y tamong mitnong Umatulanin ng Diyos, Imalena. Ayos lagane kaya'y ligaya na. Umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, Imalena. Saning kekatamong kabilyan, banwa-banwa tamong kabalisan, at yuyabu sa tamong Ginoo, pag-esahong karing puso tamo, inlugod na manalig tamo, inlugod na aming Umatulanin ng Diyos, Imalena. Ayos lagane kaya'y ligaya na. Umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, Imalena. Umatulanin ng Diyos, Imalena. Kayas lagane kaya'y ligaya na. Umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, umatulanin ng Diyos, Imalena. Mapilan mo pong kapabaluan. Unang dili po, pasalamatan tala, ring midaon, kaniting misa, dimik sa Diyan Almusal, deng gawad kalinga, ang poreng Villa Santiago, ang poreng menindi, king corona ning Advento tamo, ikong Oliver Vinuya,
Ampoy Marife Mendoza. Palakpakan tala po at pasalamatan. Thank you po. Salamat Bundakal. Salamat mo rin Bundakal kayong dinawon yung lamak. Miyaliwang patis to yung pongaslam. Bukas po ding i-offer tamo gatas, powdered milk. Okay? Mga makasashay mo po ay idawon tamo para karimas kalulong kapatid tamo. Pasalamatan ko po rin ang babya regalo na naman sobra extra ang nagagamitan kimbalayo. Basta tagbagyo po kening luklukan kening. Biglo pa rin ukay-ukay itang lugar tamong luklukan semento ka rin. So retang bisang kuma, maskinan po. Hanggang gawin nyo lang basan kaya kayong bali. Kung nyo lang retanggang o libro laman ba po ating basa o ano po. Okay? So libre po, libre. Okay, dito mo po, dakal pong salamat kaya kayo nga. Talakad tapong yan, para kintauling panalangin. Pagpilantan yung aldong yan eh? 6. Kanam. Kanam, okay. Apat na mo. Panyad sa tamo po. Tahimik talang panalangin, hanggang bibisitan tamong yaning patingapon, yaning Pasko. Ang poreng mamisita kaya katamo. Yaning daratang ayaldo. Na sana ang tabayanaw ng Ginong Diyos, tinanong king kayong kapayapan ang bendisyon. Na sana ingatan ng Diyos at idala na lang king pupuntalandang alang kasasagkulan para karelangan, para kaya katamong mamisita, para kita mong bibisitan. Bapong mariamit mo ka king grasya, yung Ginong Diyos at kaya ka nuwan ka karisablang babay, tuwan niya pa naman yung buwan ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ating Ginoo manatili akya kayungan, At kaya ka ante mo rin. ing assignment tamo po ngayon patingapon, alang magsaken, maglakad kayo mong mamisita, karing maluwati ng iyaka kita kakalugoran. Okay? Okay, salamat po. At bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayang Diyos at ing kaya kayong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo midaune, umekay king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat, King Diyos. May payabak po kaya kayungan. Salamat po king kaya kong pamanagon. Miming at ko po po tang muli kayo. Good morning po. Simbambeni, tarapasi, simbatana, ikapana, malino, itigtigla, isayara, chuklingan, maringgan, sabul-sabul, kindala,